Tigana mudogo to murodi kana Simba nje mu na udogo mu mukwadire na makiria ne goda wone ate do ebu na otrehere adutogori ebu turameda guku nego na matire maudu mara marafanga madu ebu. Asante sana. Thank you very much. Asante. Thank you. Thank you muno mwiroreri hali hothe uri kuthina mbere na kwirorera Inoro TV ithaa ria keri ria kwaraniria turario cio teti na uteti ni nditheragia ndeika utekundeithiriria na ciuria o ndomwe na mawoni kwetokera namba itu ya SMS ni 2248 undu cio ngene ati ndingithiri itari na mugeni na ageni ndimagiraga kuraihu thini wa ituri cio cia bururi wa Kenya gutire itura itageingera na njuke na mugeni ona njia bururi aria mokite guku ona no tumarehaga na tukaraniria maudu magituteithia muturire-ini. Tuna MCA wa itura retagwo Runyenjes Steve Simba na wakuma kuria Ebu na okatondu andu Ebu ni mukoretwo mukindumira ndumiriri nyingi muno mukanjuria wa kang'ethe kari atia utaragiturehera andu akuma Ebu magioke makiarie na otukeigue uria marenda tukeigue cionekiria mari nacio na mukeigue uria muguteithania nao gukuria county no Dongu etagwo county ya Ebu. Ndiramenya gikeno ni kiraumire ngoro na ruriri ni rukenu kana tiguo niguo kwero atia jamba gutiwe na mse ni kwega karibu sana. Asante. Weno warie Ebu ni ngwari ya Gikuyu no tuguthi uguo tugikaga ati ndugakihingica muno mwaigua itua ria igoti muthenya wa ira muraiguire atia muri tandu wa Ebu tu wa mbere ni turakenire muno na gucanjamuka ikwigwa murio itumini ati ni turonaga Kenya ndithiete wega na ni turonaga ethiete gicukaga na gutie mundu utangienda kiboto gyake ni undu wa mbere ni twise tariki 8 uhuru ni waciarire ni undu tu andu wa Embu ni twaramukire kirao kotene tugikia kura tariki 8 no riria twathire gutwirwe go cira igitwiwa ni haregire gutuveva kiuga ucio kithurano kiu gitiai kiega na koguo riria twerirwo uguo ni twigire twamba twathira vinya ni undu atiriri kwa twapurwa kana ni ate ni getha tu turamuke kirao kona twirwo kithurano gitirai kiega na tuwe ni twaramukire na tukithurana ni ko twa vau ni vo vinya wetu wa kinyete na vau ni vo twabatie ku exercise our democratic right ya wiki ya kura ni twaikirie twero itikiega nandu ni twegwire ta ko twarakara but tukiomireria tongori wa bururi agetweta kuria State House tongori ya Embu na ria yengi agitwera ugu kwathie kenwendete gutia watho constitution agitwera ni undu igoti ni rive vinya wa ko invalidate kithurano ni twetikiranie ta rais ni mbati ku defend katiba gugu kuria twane gusagato ya ngathiu atukiuga arua no atuthondeke maandamano tuonanie marakara metu mutongori wa bururi agitwira ni tutie katiba iria tuene twabitukire na mutigeke maandamano atutigeke maandamano na tugitikira tukiuga niguo kwathie egotiria ugatia within 60 days tuthie twike kura renge tukiuga tutonoga ni undu the same constitution ni auga 60 days twike kiuga ni sawa tariki 26 tukiambiriria siasa tariki 9 tukithie na matura nini na tongoretie Kalavan ya gutonya kuma shinani ndu aria akuru tukimariria o platforms makanithari tukimera tariki 26 no nginya makaumira nundu andu ni manjitie kugio guta wa kuthie kuthurana na ringi no kuona candidate mu matige kunundu tarukwe mundu aumite wake musine nundu wa Simba arenda Simba atige atwike MC wake kaibindi gya kairi kogo runundu Simba ndaimbalo otire mundu ucio nwegweta kwata ngiumira kogo ne twageririe kwaria na andu wetu wa Embu na makiumira 75% kuria Runyenje wiki ya kura ciao mwali 26 na tuke make sure ni twaikia kura na tugitiria uru kura nunde tweno riu ekuthie gotire ringi nunde tweno ko yathia riu yathi gotine ni ngimonyita ruthia watu kinyi tugu tukuga ni ate so we agreed tuga tukuvoya twire mwathani ni tukwenda atucokerie ushindi wa huru nundu tatu young leaders nonga mundu uria
mudhuku kiongo muguruki atarona we have a president and a leader who can be emulated tuena role model nie angikoro no amende gutweka good leader nditinda angithie barasa ndoragia uru ambiye bagate ndoragia Ruto how do they carry themselves aya turage dishira shira orage shirwo wagishirwo tukivewa viva yetu turauria ndo ambariria yengi nima tuve na vazwa na tushereke itukene todo naone makeni ndo naone makenire murinyanya gyateaniriwe gyatesanirwa makenete muno guku Nairobi no wona gatu no ko twakirire now it is our time to celebrate but kuna riogu netwese Kenya atukena celebrate mutongoria wa bururi huru is a leader of all ni mutongoria wa kona sionde koguo na tukena kenaga ni wega tukene responsibly nundo nuokene irresponsibly nuokene ukianjia kunyururia ndo aria engi nuokene ukianjia wikia sigo itendaga kwa ndo aria engi koguo ni rauria ndo wetu wa Jubilee tukene but tukene responsibly tukimenyaga we need to build Kenya ando aria tutikama ikirie sigo cia kumathesa twanjie nundu mundu rimwe I wooded mundu anarusa na ni Indiana Rus 2013 na vitukire none university kithurano gyakwa kia mbere ni nagwire secretary general na nene gusaga nayo muno andu aria makenete haki no makiurangi uri aragitaga uri gaza ripata kurangapi nene gusaga ijuadi koguo aria marakongura hotani makongura marina mutugo mwega maina mutugo matego ikiria ria gicigo sigo injoku nundu at the end of the day ni tukwe bururi no nginyoso kanirire tuthie na mbere na wira thegi muno Steve Simba heno ndo wagweta wafata muno ati wakurumirira makinya ma president Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto ati mureta young leaders ni murathoma kuma kuriyo we ki uthometa kuma kuri president Uhuru na kuma kuri deputy Ruto one ni kiria thomete kia Uhuru one is humility ukirireria kuri gai ati wanaona giti kinene nora respect mwananchi uria wa kawaida nora vuta kuona mundu uyu nike wakuvere kura yake na koguo you are not a boss but you are servant ucio ni undu mwene wana umaketie na mbegwite kweli na ungiuria ndo agwa kwa runyenje and that's why mamvede second term ningeretie gukopia Uhuru piu mone piu ni natonya mashinani na ndakwegwa runenie I'm the big man in that county in that ward no ucio ni undu mwonde thetie muno number 2 ni gutweka prayerful ati kuvoya na kuona mundu ucio ni areterera vinya wake kuma kwengai nundo kwa wengi mundu anagio tongoria ona kata kwa kinyire ukona takota kwenda ngai rengi you don't need God in your leadership no ati uru ni mundu omithio ati ona ya leader no matter variore in the helm of leadership you need God no kwenda ngai nigetha gucokanagiririe nigetha tongoria waku ndugakorwe na stress no andu wa mwiso ria thomete ni kwenda ndu ciaku atuananiria Uhuru aikiru ciugo ndito ukegwa runi tanyine kinya bandu nikengegwa hapana ai kabauba kinya ai nino ninga mundu kwenda ndu ciake you know a very accommodative leader and no kona ndu cinugo that is the leadership you want nina ni kumakagania andu wa Kenya mundu agitenda wiri ni anariga kwa araruta kura kuya abaje kogya kura ithatu kana ithano because what is that Kenyans are looking for haya nendo kiwa Kenya marasa haya kiuni kidomo kiaga muno guthoma kuma kuri mwana uri urahotanirie mwana wa president Uhuru na deputy Ruto ora mumbodi va deputy president kiria nthomete kia deputy president is hand working kuruta wira na kio Uhuru is there you know no nani ndi votagwe karania ndo because I learn from them very hard working haya kuruta wira na kio gukirereria kuhoya na kwenda thu mwana uri ungi naguo wanasa gwika undu tungithoma kuma kuo no anga tuthomira maria macuku basi ni kuthomoka maundu maria macuku riu the opposite ni undu one ungezi kurodia na and this is what something ninkienda youth malan especially to upcoming politician nondo I can assure you need to ponera dhiriria baba deputy speaker I want one time nirenda kugatwika governor wa MP you know I want one time gatwika MP enyamba tete owo
one thing area ningeenda youth the young leaders matika thome na nirona tumona twingi twangitie kuvitwe toyo MP wa Embakasi East ni mwanjuru ko thoma nai oyo ne babukani babu wino babu wino ni nguvitithanagia na bubu babu wino ungithi kona maundu maria thomete athiete gwa kithoma kamaria macuku the negative politics nundu nwanginya we mundu munini uthome positive politics siasa cia development nundu ungithi kurodia nwanginya andu wa mbere tuthome gwitikagira result na kiu nikio andu wa NASA urona no amathomithie this country nai ta imagine my friend korwa mangava na onthe aria matwikire number 2 mathondekire resistance movement counties yao ni kuga rutungie na maandamano in the 47 counties on the maya against governor uria wasindire kambira tungie na Kenya iriku tukorwa MPs aria masindire in 290 constituencies uria wa number 2 because in every election ukorwa kwena number 1 and number 2 na makorwa my two horses always it's okagotweka two horses and wale my number 2 my MPs ona omose mathige mathondeke Masa madhege ne kugata. Iwas ni manji kuandamana against the Imperial wasinda. Ne kuga tungie na 290 resistant movement as your constituency. Inge constituency resistance movement 290. What kind of country is that? Na tu MCAs tungie na MCAs na inge taruria wayo kwa namba 2 ose avuasi yake manje ruko livasimba uri orasindire netukuresist rusimba ndakatukamwetikiria rutewera gugu tungie na 1450 resistance movement cia ward. Is that the country we want to lead? Na gugu turera NASA especially their leader near learn to appreciate what Kenyans decide and fund it. No go to vati kusezi and wetu for the purpose of Dagi muno Steve Simba. Ule furori wa Kenya wa Jubilee ika kanado aria me Jubilee mareika kanado aria maragia roro turaria kanado Mount Kenya mareika. Kenya ina kabila nyingi, Kenya ina andu ingi na Kenya yuma Mombasa thiaga nginya mwaka wa Sudan. Ni ati agufatie gwikwo nigetha andu makoro me kindu kimwe. One todo gona ucio tarwira murito muno ungetheire president ucio niguo wira murito but mwanginya na twe Kenyans tuyuri atiriri twavitukagia katiba neki 2010 ni ndio tugiatumira tuvitukia katiba twavitukirie katiba 1 unduria wae na vata kana change ile nene muno ya katiba ya 2010 ya devolution Nundo kiria Kenyans marenda development anire tukoro ni turagarurukire kiria ndo wa Kisumu makwenda ne development ne ati muturire wa ovue ne ayuthi magie mawira ne ando mavote kuthonde kwa wega urigitani that is medical care ne ciana cia uithio cukuru ya access education. You know, that is what Kenyans want. Marenda njira cia uivwe. Na kogo ndo tukanje gwiciria rutwe makabila 42 43. Ndo aya marongererekire. Ne kiuria kiria kinene ne ate can the 42 be accommodated in government in terms of the top. Ne tuk andwaire ne otu makakoro mai guru the president and deputy. So is it possible? It will not be possible to take every tribe near Rutamutongoria. So what we need to do, and that's why to mandivovire, neando mandivovire power, na mandivovire resources. Mo use yuriwe Kisumu, na mo use yuriwe Kiambu, mo use yuriwe Murang'a na wegwa kwa Runyenje. Kiria renda ni wira, nigethagie biasi yake, avote kurera family yake, ature muturire mwaro. That is what people want. Nore kaundo gaka kuregwa ka ukabira ni kumundu ageragia gugatumira nigetha ingi ugie gati tiga guteria andu no ingi wetagwe mweshimiwa agena muturire mwaro. Yes, mwaro mwega no kodoma kiyo. Yes, regio reure kabini ici cianyi cia na maundu maya ni matura muno hakuye gicunje kinene kia mwaka uyu ikoretwo kiri campaigns igakorwo kiri ithurano nginya andu makinya andu makaigua tamanogire undu uyu murona urahutiria bururi atia nundu ucio na vau ni vonere ciria kweri kwena vata nginya ya kuroria Elections Act na turorie mawatho maria marankabani elections including constitution nundu taruni ongirie kuroria na njiririe gwika siasa January
nondo mweri wa kana na ena nominations ya Jubilee twayengi kobone twambire kuthiyura wita kwa musujo nominations negetha tuge flag bearer one flag bearer wa Jubilee tweka April na ena another 4 months serious campaign aggressive campaigns up to August negetha tuge nduru to make the matters worse to akura to in after August to in a king on 26th. I mean that is you know kuna kurekereria Kenya in a very bad state. Ndio election hii madhina mengi muno, a lot of insecurity. Ndio that's where and wamama take advantage. Wadu mugamo mugatu kaida siasa. So the country is so unstable. Meaning the election period it to be reduced. Enonde tosiando makivi nominations April mugeka run after 4 months should be reduced to at least 1 month. Election orasi yesega the old dispensation 3 months mweke maundu menyu monde, let it be like that. Nigetha tuvira yovoroyo as fast as possible. Nigetha ndo masokere. There's a lot of anxiety, there's a lot of division. Now you can imagine dividing people for 10 months. Haya kwe na asimba kwe na au it becomes very difficult. Yani point hija nigetumia rona Kenya very a bit unstable. Hidareka campaign guthigethura no kwanira muhotani na kumwehetiria renyi hiyo piyo mundu wathurwo monde within 7 days maundu ni mathiru kabisa. Thagio muno Steve Simba kuma Runyeje skole ya Embu reke riu tuingire ko baku ni mwanjetie wira Embu Embu ni twambiriretie kana muri atereire kajudo tieterera ni undu no twamenyaga at the end of the day and no amakwendo tungata na time no erathie. So what we did Turaset county nebuo county to for now ni tuandikire ministers tueterere kuandika chief officers last week around few megire turakore tukirodia nyamwita kwa supplementary budget na kogoria tureka supplementary budget ni kugeria kuona mbia ile twatigire twavitukia mweri wa mugwanja iria itanatumika into the authority governor witumira turodia project and we've started ADPs annual development plans nisio turathiria nacio fiscal strategy papers nigetha twambiririe wira na kwa what we are doing we actually laying foundation ile inavata muno go set systems and institutions ile inavata nigetha tuvote go take off nevenye kwa project ile say ongoing contract ile say active na still going on. Haya ni dio ado ebune mo wotomashiuria cenyu na maoni kwethukira namba ya SMS 2248 mukenda gucokerio undu othe mugekorwo mwena guo ni MCA wa itura ria Runyenje setagwo Steve Simba ndirero ate kamau kethia muheshi Simba muno ni lea kumakiritiri dere Embu. Thank you. Salimia ma MCA Murugi kutoka Gitare. Kutoka Gitare? Gitare. Haya, jetagwo Jerikuma Embu Itafua ward. Yenego ndoire jugaga gikeno kengoro no riu nikiro imire muthenya wa ira. Na rurire ne rukenu. Heno ndukugwetete ona kurwo ndeto yo kire igoti-ini uhoro wa cira. Ukwenda gatia naguo nigetha utheri undu cio wega ndigatigwo na mbara guku. Cira wetu kwa thino account na kwena cira imbere yetu fact round ya munde na turia turauria tu andu a Embu ikoro no kuvoteke cira ike withdraw the petition ake withdraw case rene kivuti nigetha to move forward as a county samutara dakinyira kihoto gyake ni turenda but you see ni turenda arumirerie kivoto no rimwe mundu ni aroragia atiriri kivoto na the well-being the well of the people which is better no there is another chance for him but nevertheless turamu encourage ni athi na mbere kupasu kivoto gyake no kungevoteka ake withdraw to bring healing fast nigetha tutigacoke buba county ile singe kithie mbere guti mundu ngitura gitumi ya kuthie gotire wana cindo ithurano gutingitura gitumi anu ende uguo kinya mundu ni asaragia gitumi tani ningia cindo labda ningia asaririe gatumi nigetha supporters yakwa ciegwe nira kugeragia no because you can frustrate them but if possible you can move aya thagura ke sikinya utondo cigoti-ini ogwo woiga atire na maiti hakwira mundu korono ahote withdraw ke ngoria kihana nigetha tuhumuke
uyu ni mundu wekora Runyeges ndarauga retwa rĩake no amituma na githugu auga Kamau to Steve Simba license Runyeges no kuongererwo irongererwo dukaini yaku if you had something to make your business go well the county are used to magoka rĩngĩ magakuongerera license mbeca ingĩ cia license ĩngĩ tondũ no wongera tũindo dukaini yaku na license ici irongererwo gutare public participation mwingi wa Runyeges kana Embu matoigete arenda kumenya maundu macio marekwo mweko kana weko kana uri mwaria marahitukia maundu macio ahori biashara Runyeges mogero ma license akarikiriria na kuga we as the people of Runyeges are not happy. Thank you muno ne kiuria kiu du office yakwa ni open nyundu apart from gukorwa ni MC wa Runyenje ni deputy speaker wa county ya Embu na maundu mau kutie na kwikindu gitagwo finance act tumive tukagia ditadi mwe fai mwaka nayo niyo yonanagia marevi ma licenses business permit na radiate na kila kitu na ndingiongererwa until tuvetukie ingi koguo visasa ria mararuta wirosia want to give them warning in the air nimerere mwe ni majia kuvete because ndungiongerera license until tuvetukie finance act na tutiana vitukia wanatembu that's why oregu arauga atiriri without public participation ndio mbere ya tuvetukia finance act proposal no anginya tuivirire andu tumere dunduka yakwe turenda ore bageu akrone parking nyene mbie no mauge are they comfortable or not do si office oraduta wiroju no koroizu ano kurambitira tukinyira in fact office yakwa nengo mwere ndu kode vale ongovare no amende akinye mateta mo office ile nigetha na umaba mukenyanjie mamere office ocio na evenye toria kwa kwa akerere yes afisa wa county government no wa wa afisi cia county government atari mutu mene mundu athia kirogotaga mbeca cia uria biashara atatumetwo kwe department ile ya etagwa ya revenue na revenue department ni ethese gikolektaga mbia but ovati go collect mbia kuringana na mitaratara na watho uria muvitukie wangikorwo finance act irauga atiriri ino business ya mpesa evati kurutwa 3,000 ndongithie kuva 3,000 wongerere 4,000 niondo revision cia marevi ilivaisagwa ni mbunge ya county na tutijave tuki uyuru wangia kuongera niondo arauga kwa irongererwa kuguciongererwa on which basis who passed that act that is an illegality na niyo wira wako ni kuvetu kuthondeka watho na kuugitira kugu ni ngukorwa ni kuungitere mundu rakana muno wage guthikiriria ta okariuki wa Karumba kuma Ruiro arauga I like the way Steve Simba is arguing his point is sharp and focused ekwo sana acio ne watongori aria turenda kuringana na SMS ura ciroka hana ngociria Embu Inoro TV ya iguru muno ici ne ndumiriri nyingi muno ciroka eketabe to homuka tugicokereria ne ngocithoma makiria mawoni ondo mona ciurie iria muroria MCA wa itura ria Runyeges etagwo Steve Simba na nawe deputy speaker wa county ya Embu rora wareherwo kimhesh ni ndehagirwo kahwa nani ne kawa gaka natari skari